j'ai traversé toute la ville. Puis j'ai gravi une pente, populeuse d'abord, plus loin déserte, que borne un muret. Un recoin où solitaire, je m'assieds. Et il me semble qu'où il s'arrête, s'arrête la ville. Trieste a une grâce ombrageuse. Elle plaît, mais comme un voyou âpre et vorace, aux yeux bleus, aux mains trop grandes, pour offrir une fleur. Comme un amour avec jalousie. De cette pente, je découvre toutes les églises, toutes les rues, qu'elle mène sur la plage bondée, ou sur la colline, au sommet pierreux, de laquelle une maison, la dernière, s'agrippe. Autour de toute chose circule un air étrange, un air tourmenté, l'air natal. Ma ville, de toutes parts vivante, a pour moi fait ce recoin, pour ma vie, pensive et recluse. Ce fut dans les rues de ce faubourg que chose nouvelle m'arriva. Ce fut comme un vain soupir, le désir subit de sortir de moi-même, de vivre la vie de tous, d'être comme tous les hommes de tous les jours. Je n'eus jamais si grande joie, ni de ma vie plus ne l'espère. J'avais 20 ans alors, et j'étais malade. Par les nouvelles, rue du faubourg, le désir vint, comme un soupir, me fit sien. Là où je voyais dispersé, au doux temps de l'enfance, quelques maisonnettes accrochées à la colline nue, surgissait un faubourg vibrant d'humains, labeur. En lui, pour la première fois, j'éprouvais le désir doux et vain de fondre ma vie dans la chaude vie de tous, d'être comme tous les hommes de tous les jours, avoir la foi de tous, dire des mots, faire des choses qu'ensuite chacun comprend et qui sont comme le pain et le vin, comme les enfants et les femmes, valeur de tous. Mais je laissais, hélas, un recoin au désir, troué d'azur, d'où me contempler, d'où jouir, de la haute joie acquise, de n'être plus moi, de n'être que ceci, parmi les hommes, un homme. Né d'obscur événement, ce désir ne fut guère que bref, soupir. Je le retrouve, écho perdu de jeunesse, dans les rues du faubourg, transformé, plus que je ne suis. Sur les murs, des hautes maisons, sur les hommes et les travaux, sur toute chose, est descendu le voile qui enveloppe les choses. Fini. L'église est encore jaune, si le pré qui l'entoure est moins vert. La mer, que j'aperçois en bas, n'a qu'un seul bâtiment, énorme, qui, immobile, penche d'un côté. Forme, couleur, vide où naquit mon soupir doux et vil, un monde fini. Ce sont des formes, des couleurs, autres que j'ai créées, restant moi-même, seul avec ma dure souffrance, et la mort m'attend. Ils reviendront dans ce faubourg ou dans un autre comme lui, les jours en fleurs. Un autre revivra ma vie, qui dans l'extrême angoisse
de jeunesse aura souhaité lui aussi espérer fondre sa vie dans la vie de tous. Être comme lui apparaîtront tous les hommes d'un de ces jours-là. Nous avons erré tout l'après-midi en quête d'un lieu où faire de deux vies une seule. Pleine de rumeurs, la vie, adulte, hostile, menaçait notre jeunesse. Mais parvenue ici, où chantent encore les grillons, que de silence sous cette lune. Le sommeil viendrait comme les autres nuits. Déjà, il se glisse entre mes pensées. Alors, comme une lavandière un drap, l'angoisse nouvelle me tord le cœur. Je voudrais crier, mais ne peux pas. Je souffre, muet, la torture qu'on souffre une fois. À moi seul, c'est ce que j'ai perdu. Prudente, elle émondait sa tige. Triste, elle me sourit, et à mon premier don. Demain l'ajustait à son sein. Je partis au loin, je désertai ce sein. J'errai, puisque le sort des humains est d'errer. M'écrasa la vie. La vie, je la vainquis, en partie. Mon cœur, moi. Encore, chante pour moi le rossignol et une rose parmi les épines à fleurir. Je parlais vivant à un peuple de morts. Mort, je refuse le laurier et réclame l'oubli.